Horas ma di hita saluhutna, taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di Minggu Advent na patoluhon, di tanggal 12 Desember taon 2021, i ma na nienet sian buku ni panurirang Zefania, bindu na patoluhon, mamungka sian ayat 14 ro di ayat 20, songon on ma didok disi. Mariaia ma ho ale boru Sion, marolopolop ma ho ale Israel, marlas ni roha ma ho jala marolopolop sian nasa roham, ale boru Jerusalem. Nunga diunsat Jahowa uhumna tu ho, nunga disiaphon musum. Ai Jahowa, raja ni Israel do di tongatongami, ndang be idaonmu hinamago. Di ari na sasada i, dohonon ni halak ma tu Jerusalem, unang ho mabiar ale Sion, unang palendok tanganmu. Ai Jahowa Debatam do di tongatongami, ulubalang silehon tua do Ibana. Marlas ni roha situtu Ibana mida ho, hohom Ibana di bagasan haholongon ni rohana, marolopolop Ibana mardongan pujipujian mida ho. Halak na gondok roha, angka na holang sian luhutan i, papungonku do, marharoroan sian ho do nasida, angka na nidondonan ni haurahon na selaon. Ida ma, marlulu ma ahu di tingki na sasada i, dompak sude angka na mangarupa ho. Pamalumonku ma halak na mengkat, jala papungonku halak na pinabali, jala bahenonku nasida gabe pujipujian, jala marbarita di saluhut tano haurahon nasida na selaon. Di tingki na sasada i, togihononku ma hamu mulak tu tanomu, laos papungonku ma hamu disi. Ai bahenonku ma hamu marbarita, jala gabe hamuliaon di tongatonga ni saluhut angka bangso ni tano on. Ia dung hupaulak angka na tarbuang sian hamu tu jolo ni adopanmuna, ninna Jahowa. I do sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon, na gabe topik ni jamita di Minggu Advent na patoluhon di tingki on i ma, marlas ni roha ma, di tongatonganta do Debata. Dongan sahaporseaon, selamat Advent ma di hita saluhutna. Tongon di tingki on bongot do hita di Minggu Advent na patoluhon. Molo di hata Latin digoari do on Gaudete, na marlapatan marlas ni roha. Molo di Minggu Advent na paduahon, nunga galak dua lilin na ungu. Jala nuaeng di Minggu Advent na patoluhon, galak ma lilin na patoluhon, i ma sada lilin na merah jambu. Na patoluhon tanda las ni roha. Lapatanna, ia parsorion na masa di ngolunta on, ndang tarpatudos i dohot hasonangan na sumurung sian sasudena silehonon ni Debata di ngolunta tu angka partingkian na mangihut. Alani i, tongtong ma hita di bagasan las ni roha, laho manomunomu haroro ni Tuhanta, Raja Sipalua i. Hamu angka dongan sahaporseaon, hombar tu panjouon ni turpuk on asa marlas ni roha hita, manongtong di bagasan pangkirimon, paboa Debata do na mandongani hita, Debata do na di tongatonganta, adong do songon sada barita mardongan poda. Adong ma sahalak ama di sada huta. Ia ulaonna ganup manogot i ma mangalap aek sian pansur, boanonna tu jabuna. Ia aek na tinahuanna i dibaen do i tu bagasan dua ember. Jala laos dialintun ma i gantung tu sada hau pamingkulan. Sada di hambirang, sada ma i di siamun. Songon i ma siganup ari dibaen amanta i mamboan aek i. Alai sada sian ember na binoanna i bocor do, na sada nai denggan do. Ujungna, Ia ember na bonsor i, holan satonga do boi diboan aek sahat tu jabu. Hinorhon ni i, songon na lungun ma dihilala ember na bonsor i, siala ni hahuranganna i. Dung i di sada tingki didok ember na bonsor i ma tu tuanna songon on: Nga mansai maila huhilala, siala ndang boi denggan huula ulaonku. Nga kecewa ahu hubaen. Ndang marguna ahu. I ma didok ember na bonsor i. Dung i ninna amanta i ma mardongan asi ni roha: Unang ma lungun roham. Unang dok ndang marguna ho. Marsogot hupatuduhon pe tu ho alus laho mangapuli rohami, paboa na mansai marguna do ho di ahu. Dung i hamu angka dongan, marsogot na i songon na somal, borhat ma amanta i tu pansur laho mambuat aek. Huhut diboan ma tong dua ember na somal na binuanna i. Digohi ma ember na dua i. Dung i mulak ma ibana tu jabuna mamolus rura nang dolok. Jala songon na somal ia ember na bonsor i, tong do bonsor. Jala sai manirisi ma aek sian ember na bonsor i saleleng di pardalanan. Hinorhon ni i lungun ma tong roha ni ember na bonsor i. Dung i ninna amanta i ma tu ibana: Boasa gabe lungun dihilala roham? Ida ma jo dalan na tabolus on. Tung mansai godang do suansuanan disi, dohot angka ragam ni bungabunga na tung mansai uli. Diboto ho do, ahu do na manuan i. Alai naeng do tong botoonmu, holan manuan do ahu. Anggo na maniram, ndang sanga tingkingku maniram i. Alai ida ma, mansai denggan do sude i suansuanan on. Ala ni aha? Ala adong na maniram i. Diboto ho do ise na maniram on ganup manogot? Ho do na maniram on. Ala adong do ho maniram i siganup tingki, uju tabolus dalan on. Molo didok roham, tung so mararga do ho, ala bonsor ho. Alai molo di ahu, tung mansai arga situtu do ho. Di hahuranganmi mansai godang do pangkorhonna. Ala ni i, unang ma sai menek roham, unang dok ndang marguna ho, alai las ma roham. Ai hupatongon do ho hombar tu ulaon na denggan. Mamungka sian i hamu angka dongan, las ma roha ni ember na bonsor i. Ai marguna do hape ibana dipangke tuanna i. Ndang gabe diambolongkon boti ibana hinorhon ni hahuranganna i. Barik sa tahe diparhaseang tuanna i do ibana tu angka ulaon na ringkot hombar tu na boi na binahen ni ibana. Hamu angka dongan saporseaon, ia barita mardongan poda i paingothon hita paboa na olo do hita mangkilala songon ember na bonsor i. Sai tahilala ndang adong gunanta na mangolu on, godang hahuranganta, ndang boi hita songon halak na asing, ndang dos hita songon angka donganta na humaliang. Olo muse ma i sai gabe menek rohanta ala ni pangalaho nang dosanta di angka partingkian na salaon. Alai dison dipaingot do hita paboa na tung mansai arga do hita di adopan ni Tuhanta i. Tung diparhaseang Debata do hita tau tu hadengganon. Dipauliuli do hita sian pangkilalaan na so denggan, asa gabe denggan jala sonang tapangkilalahon, gabe marlas ni roha hita di ngolunta on. Laos on ma na taida sian turpuk jamita di tingki on, na patubu las ni roha di ngolu ni bangsona i, i ma sian pambahenan ni Debata. Siala na ro do Debata jala maringan di tongatonga ni jolma i. Hamu angka dongan, ia panurirang Sepania na manurirangi do ibana di abad na pituhon andorang so Kristus di tongatonga ni bangso Juda na so mangkabiari Jahowa di uju i. Lumobi sian partingkian ni Raja Manasye dohot Raja Amon, gabe tu debata Baal do nasida marsomba. Alai ndang gabe sumurut panurirang Sepania paingothon bangso Juda. Marhite hagogoon na sian Debata, disurirangkon ibana do taringot tu hamamasa ni paruhuman na ingkon masa molo so olo muba bangso i. Dipaingot do nasida asa marhamubaon ni roha, asa dilului Jahowa, dilului hatigoran dohot haserepon ni roha. Ndang adong biar ni roha ni si Sepanya paingothon bangso i. Songon goarna i, Debata na mangaramoti, laos songon i do dipangkilalahon ibana pangaramotion ni Debata di bagasan ngoluna. Alai nang pe songon i pamaritahononhon ni si Sepanya, ndang mabiar jala ndang olo muba bangso i. Sai dituntun do lomona. Jala pola ma masa tutu di laon-laon ni ari, terbuang do bangso i tu huta Babel saleleng 70 taon. Hamu angka dongan saporseaon, ndada holan barita paruhuman na naeng masa i dihabotohon panurirang Sepania. Alai ditariashon ibana do songon dia Debata na ro mamboan nasida muse mulak sian habuangan i, asa dipature muse ngolu ni bangsona i. Disosohon panurirang Sepania do asa marlas ni roha boru Sion i, i ma bangso ni Debata, siala naung ro do Debata mamboan haluaon. Dison taida adong tolu ojahan laho marlas ni roha songon na pinatolhas ni panurirang Sepania. Na parjolo i ma, nunga diunsat Debata uhumna, nunga disiaphon musunta, jala na so idaonta be angka hinamago. Asa pandohan on martudutudu tu hasesaan ni dosa na nilehon ni Jahowa dohot haluaon sian huaso ni sibolis i. Nunga tangkas i tapangkilalahon marhitehite panobusion ni Tuhanta Jesus di hau pinorsilang i. Na paduahon, Debata na mandongani hita, Debata na masumasui hita, asa tarbarita ngolunta on. Jala na patoluhon i ma, Debata na paimbaruhon ngolunta on. I ma tolu ojahan na paingothon hita asa marlas ni roha di bagasan Tuhan i. Hamu angka dongan saporseaon, songon barita las ni roha na songgop tu bangso Juda di tingki i, laos songon i ma na tapangkilalahon sian barita haroro ni Tuhanta Jesus Kristus i. Ia haroro ni Sipalua i ndada siala ni sangkap ni hajolmaon, alai hinorhon ni sangkap ni Debata do na paluahon hita jolma pardosa. Haroro ni Kristus laho mangunsat nasa paruhuman na masa hinorhon ni dosa i. Tung sihamauliatehononta do haradeon ni Debata na olo ro manopot hita jolma i. Jala laos jumpangta do disi las ni roha na sumurung. Hamu angka dongan, ia molo didok ngolu na marlas ni roha, tung sude do hita mangkasiholi i. Maradu manang aha pe sai taulahon do, asal ma jumpangta las ni roha. Holan i tutu, ndang dos las ni roha na nilehon di portibi on dohot las ni roha na sian Debata. Ia las ni roha manang hasonangan na sian portibi on parsatongkinan do i, sangombas do i, jala gumodang do i marojahan tu ngolu ni pardagingon. Alai hasonangan na manongtong i, las ni roha na manongtong i, i ma na marojahan di partondionta, siala na boi hita denggan marsaor mamuji goar ni Tuhanta i. Asa sian turpuk on tangkas do idaonta paboa Debata sandiri do na patupa haimbaruon, na mambahen sumuang pangkilalaanta saluhutna. Isarana, sumuang sian hagaleon, sian parsahiton, sian angka sipingkiran na borat i, alai ndada haimbaruon disi sajo. Laos dohot do haimbaruon di bagasan parrohaon, pingkiran nang pangalaho. Tung ringkot do i dipaimbaru. Asa naeng do ringkot imbaru parsaoranta dohot Debata. Molo uju na salaon mandao hita sian Tuhan i, alai nuaeng unang be. Balik satahi, ingkon lam jonok ma hita tu Debata. Songon na tarsurat di Jakobus 4 ayat 8, pajonok hamu ma tu Debata, dung i pajonokhonna ma tu hamu. Alani i unang be sai mandaodao hita sian Tuhan i. Unang be sai pinadao, balik sa pinajonok ma. Unang be sai losok, gariada taparinggas ma, ro marsaor tu gareja. Molo tung ala ni situasi Covid na siala on mambahen gabe mabiar, gabe losok rohanta tu gareja, alai nuaeng unang be gabe losok rohanta ro mandapothon parsaoran di huria i. Sai sian dia do dapotta haimbaruon, molo so olo hita dipaimbaru Debata? Tontu ingkon dapothononta do Ibana. Lompit tanganmi martangiang, topoti dosam, muba ma ho, jangkon ma asi ni roha ni Tuhan i, na paimbaruhon ngolumi. Na mangihut i ma haimbaruon di parsaoran dohot angka dongan na humaliang. Ndang holan parsaoran dohot Debata sipatureon, alai na ingkon patupaonta do hamu angka dongan haimbaruon di bagasan parsaoran maradophon angka donganta jolma. Atik adong angka parsalisian, angka na hurang, na ingkon sipatureon do saluhutna i. Jala pasahat ma saluhutna i tu Debata, asa Ibana paturehon, asa Ibana paimbaruhon ngolunta on. Loas ma Debata paulihon, paimbaruhon ngolumi, marhite na manjangkon Ibana bongot tu bagasan rohami. Hamu angka dongan saporseaon, sian saluhut pambahenan ni Debata, lam tangkas ma tatanda Ibana marhite hatana na badia, paboa ndada holan silehon tua Ibana, ndada holan silehon hamonangan Ibana. Alai Ibana do Debata na paimbaruhon hita. Ibana do Debata na gok holong ni rohana i, na mambahen hita mangkilalahon ngolu na gok las ni roha, na papunguhon hita, na boan hita tu bagasan ngolu na marhasonangan i. Ndada holan i, las dohot do Ibana marlas ni roha rap dohot hita jolma na tinobusna i. Asa sintong ma Ibana Debata na sai ro di ganup partingkian, nantoari, saonnari, marsogot haduan manongtong ro di saleleng ni lelengna, disi do Debata di ganup partingkian di nasa na masa i. Ala ni i hamu angka dongan, naeng ma tadalani ngolunta on di bagasan las ni roha, unang ma marsak jala unang mandele hita di ngolunta on. Taulahon ma angka ulaon na hinalomohon ni Debata, songon parbue ni hamubaon ni roha dohot las ni rohanta siala haluaon na nilehonna i. Antong, marlas ni roha ma hita. Ai di tongatonganta do Debata, didongani do hita, diramoti do hita, jala dipasupasu do hita saluhutna. Selamat Advent ma di hita saluhutna, marlas ni roha ma, di tongatonganta do Debata. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata Jahowa na marhuaso, mandok mauliate do hami di saluhut sangkap hatuaonMi na paimbaruhon hami jala mangaramoti ngolunami asa dapotan las ni roha hami. Togutogu ma hami di bagasan TondiMi, asa tongtong di bagasan ngolu na sintong hami. Huhut marlas ni roha, siala na sai tongtong do Ho mandongani hami saluhutna. Hasangapon ma di goarMu ro di saleleng ni lelengna. Amen.